Loron di'ak maluk haree-na'in no rona-na'in rádiu no televizaun STL. Ohin loron 30 fulan Marsu tinan 2021. No oras ne'e daudaun ha'u iha sala izolamentu hodi hala'o observasaun direta ba sala izolamentu no mós pasiente COVID-19. Tuirmai ita bá rona deklarasaun husi pasiente rekuperadu COVID-19 no mós doutór Nilton. Husi protokolu ne'ebé mak governu hasai, sei halo di'ak ba ema timoroan laran tomak. Tanba ne'e la'ós buat aat ida. Karik iha buat ruma dehan katak ne'e la di'ak, ha'u hanoin. Ohin ita-boot sira mai ne'e, oportunidade di'ak, ha'u hanoin iha pasiente barak mai laran. Karik iha buat balu mak la di'ak, buat balu mak karik la di'ak, mas ninia di'ak liu ne'e barak. Di'ak liu ne'e barak tanba sá? Bele proteje tiha, karik hanesan ema ruma hetan sintoma bele proteje tiha, para labele da'et ba ema seluk. Fatin izolamentu ne'e di'ak, para moras ne'e labele da'et, se moras ne'e labele da'et ba ema seluk. Atu nune'e ema hotu-hotu livre husi be moras ida-ne'e. Ne'ebé, sé mak iha pasiénsia, sé mak iha korajen, sé mak iha badinas, nia bele livre lalais de'it. Durante loron hira ita iha izolamentu depois rekupera? Ha'u 20 dias iha ne'e. Ha'u 20 dias iha ne'e. Ita-boot suku ne'ebé mak iha ne'e? Suku ne'ebé? Ha'u Dili. Ha'u ne'e makanan ha'u, ko'alia mak. Berarti informasaun katak maun sira tama be izolamentu de'it, ema be selu maun sira loos ka lae? Ne'e la iha, la. Aldeia, aldeia ne'ebé, aldeia ne'ebé? Ha'u be 4 Setembru. 4 Setembru. Konfirma maun halo swab test, maun, antes kona COVID, maun iha sintomátiku ka, iha asintomátiku ka, sintomátiku ka asintomátiku? La iha gejala ka iha gejala? Iha ne'e hanesan ne'e. Ha'u iha me'ar uitoan, depois iha me'ar uitoan, depois ne'e ba kuandu bainhira iha teste, hatete dehan ha'u pozitivu, entaun ha'u mai ne'e. Maibé iha laran, kolega balu iha laran, nia iha sintomas. Nia han, nia la sente ai-manas ne'e manas, nia la sente masin ne'e me'e, ne'e iha. Mas depois nia iha ne'e deskansa, nia hetan tratamentu, depois nia di'ak. Ida-ne'e mak akontese. Ha'u ko'alia husi ha'u-nia parte, ha'u la hatene sira seluk. Ida ha'u sente iha ne'e hanesan. Oinsá kolaborasaun ho doutór parte médiku sira, sira hanesan fó tratamentu karik, bainhira sintomas mosu, sira fó ai-moruk saida, i vitamina ruma ba ita-boot sira? Sira fó vitamina. Iha ne'e vitamina iha para halo ita-nia imun tubuh ne'e iha. Sira fó vitamina, iha vitamina C, ho tan vitamina ida kór mean ida ne'e, ne'e ajuda tebes ita. Signifika 20 dias iha izolamentu, ita mesti konsume vitamina. Sin. Halo swab test dala rua tiha ona atu sai? Ha'u teste dala rua. Negativu. Ha'u halo teste primeiru negativu, teste segundu negativu. Hodi nune'e doutór sira dehan ha'u bele fila. Pois agora daudaun ha'u hamriik iha ne'e, ha'u hein hela surat ida, karta ida hatete katak dehan ami livre ona husi moras ne'e. Ne'ebé agora daudaun ne'e ha'u livre. Ne'ebé ha'u ta'uk fali ita-boot sira, ita-boot sira. Ita-boot sira. Tanba ne'e distánsia agora ita hamriik rapat ne'e, ladún tiha. Maun, depois kona afeta tiha ona COVID, prontu simu vaksin ka lae? Ida-ne'e depende tanba tuir informasaun ne'ebé mak ha'u hetan, ema ne'ebé maka hetan ona COVID, depois nia livre husi ne'e, karik nia sei la simu vaksin. Ne'e tuir informasaun ida ha'u hetan, mas ha'u la hatene, tinan ida, tinan rua mai fali ha'u la hatene. Mas se karik governu oferese vaksin, ita-boot hanesan sidadaun pesoál? Ne'e depois maka ha'u sei hatene. Di'ak, obrigadu barak. Ha'u naran Domingos Sávio Sarmento Magno Ximenes. Informa situasaun jerál uitoan kona-ba iha sala izolamentu iha Tasi Tolu ne'e. Ya, situasaun jerál, hanesan ohin haree observa rasik katak situasaun jerál i kontroladu i di'ak hotu i pasiente sira iha laran mós kuaze bele, saida, bele pasa duni sira-nia tempu, ba tempu hira nia laran ne'e la'o di'ak. Iha duni sin, iha kestaun ki'ik ruma ida rua, mas sempre mosu. Maibé sempre husi ha'u-nia parte ho ekipa, sempre ko'alia ho pasiente para fó sira-nia kolaborasaun atu fó solusaun ba preokupasaun sira-ne'e maka ki'ik ne'ebé maka sempre mosu. Sin, doutór. Ita haree ba sala izolamentu ne'e, iha Tasi Tolu ne'e akumula kuartu hira, i akumula ita-nia pasiente pozitivu ne'e iha na'in hira? Kuaze building tolu ne'e hotu kuaze ita bele akumula 200, 250 e tal. Karik atendimentu ba sira-ne'e risku saida mak ita-boot sira hasoru durante ne'e iha sala izolamentu? Risku, ita bele risku barak, risku primeiru, risku infesaun, klaru. Ya, segundu tanba risku ida maka ita atende ema barak, ho hahalok, ho hanoin la, ho hahalok, no ho ema mai ho ninia background ne'ebé mak hanesan sempre, ema balun mai ne'ebé mak mai ho koñesimentu ne'ebé mak aas, sempre hakarak hanesan ne'e, sira ne'ebé mak mai fali koñesimentu, hahalok ne'ebé mak menus, sira mós mai ho sira-ninia ne'ebé, ita dehan katak ne'e kestaun psikolojia ne'ebé normál, ema tama iha laran sempre iha presaun, sempre mosu hahalok preokupasaun ne'ebé maka sempre iha i sempre ekipa sira bele rezolve uluk sira-nia parte, kuandu sira la iha sempre husi intervensaun ajuda husi ha'u. Doutór, oinsá mós kona-ba kuartu ka sala, ne'e espasu ba iha ita-nia pasiente sira, espesialmente mós ba iha hariis-fatin ne'ebé mak finalmente akontese insidente iha. Ya, parte ida building C ne'e kuaze iha 75 fasilidade, toilet facility ba sira, parte ida. Maibé husi pasiente sira balu mós ita haree katak balu rekupera ona, balu sei iha ne'e. Sin. Oinsá ba oin sira esforsu atu nune'e bele atende di'ak liután ba sira-nia Rekuperadu, hanesan ita-boot sira hatene katak ita 10 dias ita halo testu, se testu negativu dala rua tuir malu sira bele alta. Maibé iha tempu badak, ami prepara ami-nia gia atu uza, i karik sira bele negativu, sira bele fila. Negativu dala ida de'it ba loron 10, negativu dala ida sira bele alta. Ne'e jadi sira-nia tempu iha izolamentu sei lais liután. Totál izolamentu iha Dili laran ne'e iha? Totál izolamentu ba kazu lijeiru ita iha Tasi Tolu ita iha tolu. Depois Tibar iha ida, no mós agora daudaun alternativa ida ne'ebé governu foti ona deside ona iha Hotel Novo Horizonte iha Metiabu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak deklarasaun husi Doutór Nilton ba iha kondisaun ou situasaun iha sala izolamentu Tasi Tolu. Ekipa STL hato'o reportajen.